Aujourd'hui, je vous propose une analyse des souliers rouges d'Andersen, spécialement pour le programme de prépa scientifique 2022. Enfant et jeune homme, Andersen était parfaitement conscient que les chaussures, ou leur absence, font toute la différence dans la façon dont les gens sont traités. Ce conte est l'une des nombreuses histoires dans lesquelles l'obsession d'une jolie jeune fille pour son apparence l'a conduite à sa chute. Les luthériens, sévères et austères, prédominants au Danemark à l'époque d'Andersen, ont adopté une vision sombre de la danse, de la boisson, du jeu de cartes et du port de couleurs vives qui attirerait l'attention sur la personne qui la porterait. La coquetterie est associée à l'orgueil. Le premier est le pire des 7 péchés capitaux parce qu'il entraîne tous les autres. De plus, le rouge est associé symboliquement au diable et aux flammes de l'enfer. Andersen lui-même admet que lorsqu'il a porté des chaussures en cuir pour la première fois de sa vie pour sa communion, il était rempli d'orgueil. Tout le monde dans l'église entendait le grincement de ses nouvelles chaussures au lieu du claquement de sabots en bois sur le sol. Plus tard, il a été horrifié par son manque de piété et ce souvenir a inspiré l'histoire des souliers rouges. Les chaussures ne sont pas seulement un symbole de la vanité de Karen, mais de l'attraction séduisante du péché lui-même. Séduire vient de séduquere, qui signifiait attirer à soi. Karen ignore les conseils de ses aînés lorsqu'elle laisse son désir de danser l'emporter sur sa compréhension de ce qui est juste. Sa vanité est plus forte que sa piété. Ayant cédé au péché, elle se rend compte que cela la sépare de Dieu et que par conséquent, elle ne pourra pas retrouver son ancienne vie avant d'avoir expié sa faute en s'amputant les pieds. Une fois que son cœur est purifié de toute vanité et qu'elle se repent vraiment de son péché, Karen est transportée par un ange à l'église où la lumière du soleil qui coule à travers ses fenêtres libère son âme au ciel, symbolisant le pardon de Dieu.